on the cup. A bad man got the cup of the cup. The cup got bad. Next. Duha lang basa ha. Pamili lang ra. Un family. On di ay. UN family. UN family. Bon. Bon? Bon ka? Bon? Bon. Kung sa man eh? Ron. Ron. O, sige, mag-ron na ta. Ano sa ganit, ne? UN. Ano sa pagbasa sa UN? Sa English? An family. Ban. Ran. Sad. Fun. Sige, padayon. Kimali ka. Para di mo malimtan. Gan. Nan. Nan. Tara ang nan o, madre. Han. Man. Kapit na. Kana. UD. Ano sa man na? UD family. Ano sa man ang UD? Ud? Ad. Ad family. So sige, mong tingog. Kakusog ni mo magkuan sa ako, ah? Bad. Mad. Cad. Rad. Kana. UG family. Ag family. Bag. Dag. Mag. Tag. Duha na lang, Jod. Braces. Aten. Bun. Bon? Bon eh? Nalimtan? Aten bon. Ban. O sa ba? Aten? Aten ban. Bag on a man. Man? Di man lagi. Para di mo malisdan mo sarili. Mad. Naman ka. Dili, mad. Oy, dali pa ka, mag. Ayaw pag shortcut, day. The kids. Sige na, basa-hasa. Wapag ka na mali, inom na ka. The kids have Tama man lagi. Have. fun. Shh. Gara na mga ganay mo ha. Oy, fun, jud na. Fun. Oh. O sa bag, basa. The kids. The kids have fun. Sunod. Bad with mad. Sunod. Ban with cup. Sunod. Mag on the mud. Okay, very good. Last! Yay! Story. Story. Ben. Ano sa man? Ben. Under. Naa daw sa silong. The Son! Son, Jason? Ben under the sun? sun. Sama ng sun. Mr. Sun. Morning, sun. Sige na. Tubig na. Sharog, may UTI pa ka?
Kaya mo na mo mag-inom daghang tubig. Basta mamali lang ka. Ben under the sun. Ben under the sun. Sunod. Ben runs Unsa? Ben runs. He runs. Runs ni. To the. Hindi na ako Ayoko pangutan na. Tuda. Unsa man na? hot. Okay, hot. Hot. He He? Tama man, he. Unsa di mali? He man. runs. Hoy, runs. He runs. Say na tama gay ka sa una. He runs. Diri dapit oh. O dali. He runs to get the gum. Gino? Oh, pangutana na po. No, pangutana oh, question mark na. Basta himo ni mong tuldok. Di na mo makita imong basahon. Sige na. O, pangutana na. Oh, Hoy, oh, ayo pag shortcut na pati dere. Saan ang asa? What, where, when, who, whom. Saan man eh? where? Oh, where? Where is the gum? Ana, Jod, mangutana. Where is the No, gum? no, no. Ah, wala na tama ka. Oy, very good. Sa ganit ni? Ay, ambot ni mo. Wah, wah.